Tabok tomato kainai o a kaibrina sungai maka thora sungai ta bure ama mui fry ni mui brok sungai ini ke ni rangna ha mai sungui sawi nokna nai tong bagi han video na tabon ke arok subale ha ra ama sombai sote kisaga buto sa amna sernai tabok gam alu tomato hele sui baja gam ke pias ke ora gana rishun moso hasing kisar za amna tabok motar be hokira nai ei nak na sing siwe te karai ko sunan ke ba sijak dia tabo aro nai ro thawro jaksi sekarang seri nagara seri ke bertiras nih le bertirawan ojong ha among ke asir bajak among ke mai bok sai tonggo mai among ke mui borok oro tomato rokha mosoro ha pias ro ha tei kisaro nai songi sarokhe kholowui beramano hingke jero boti kotok bai pro sake wiro nai kholoi rola hingke paikhe taro boti ros ni Kalau boti ros nai angke mui boti rok sawo tabok aro nai kholoi ros nai tabok zero nirona moi sabai pro sani prongke phunosne tabok hungka aile ha amo hai tabok moi helipnai tini phai di por jorani moi ta amo nokni na amaro phaimani amo ga thaibong slai ta pai thaibisle bole sunai nirona sungui sapu phunukni angka tabok mairo sabai sira sa tongo wati swana wati mia proso somana mani angke mokhamai bosa kotono si kwarno snan sumani bo polok liya hai mokol kaisa khobal dron tai phile ha tewa khe prong ko waisibe kwarma no nokha hangyang tongo nokha tabok tei ko khaibile ha ta maisa nai ta thaibong sloi mia thaibong sloi bujak Kau puri tahu kali.
Beri kaya dong. Này hả, ăn sẽ cái phần nó rồi mà ní bộ blog hay nữa nung tama ano ko ulta comment khai chari nini khomta tongke nini himmat tongke ani no phaye rap khai phedi o nini sini sampa thalaina hang bahati khaina musik khade Romani de Burma bon parate lemra duski kamini nang angsa benong sinia ko nung kucia no sini udah kucia no bahai ke bukur ko nung nuk hanam bla ini ni sini sampai thalaina kucia hai ke bukur ko mai ke khok nai buka khogoi wai sabai hai her buku bisang kuluk kewarui sawu ke bayrona tapi jadi sama haknya kobar hi komen khane khadi jatan huwa ang jana komen ha khina kobar handi talso ya handi japa handi podre pot handi phalnai phu rendi pi hola angkle phiaw ya যদি সেটা ওই সামা হাইখেং লাংলে খবর পাঙ্গো আন বিদিনো সাজা খানাই দি সাজেং কতা নাই দি যে আন বিদিনো সাজয়া কমেন্ট হায়া খাইনাই বরনো হওয়া সাজেং কতা নাই দি সাজা খানাই দি কমেন্ট বুতা খাই দি বুনি হায়া হায়া খা Bani video naik dorkar bukroi, komen khaim dorkar bukroi, asok na. Tapi wahai jadi si am haike khaila hangkle khabar tanggo. Nung drak sanai rok sikana, drak sanai, yang ing tangi soyno guri nai. Nung hai borong na melaro tanggoi, boino rap khaine borok. Nung hai borong nak ni sajaro ananggo. Boina je palma hampa ana homani ta songdi. Tai wasi jodi am hai ka hongkle. Tamang mai samaya. Tai lamra dusi kami ba tambo. Oroni dergonta lama ke sogo. Rawi sopran nana nawono rawi soprewi sopragoi tai lamra jel khana wa sore roina. Himmat tongke phaidi ana rap khapedi bahadi khai rawa nana sa khorok sa blok khainai bodate khorok sa blok khainai hake hingsa roi kok haya sa ha hage phalnai hi hage ano comment ha khaita je Romani debor ma hai khaini tong kok bama tongo jomatia kolo ingthung bama tong ha bung tak ang koi kaiya Tapi wajah jadi sama hakin darah komen hakle, ni rembang FIR kanya. Anak jema tang boros kita song di. Tabung ni juga nung jaga thang di. Nak saka de thang nai, hat tola de thang nai. Jaga thang di, nai tu tiklai cepa bebas sama mau. Tabung ni dinner. Mondira thangai de am haike reaction khaiye niro sobana motai hi niro khakai ta namana phanosi motai hi khungdi namana phasi nona saltal nukromai busi khade
o mondir bata bo ha no ha sakam sunawi hai ar jaga ke mondir ti sawi asor roi ha jate joto borok no thangai jati kaisa de in dukati kaisa de in sabui khuno jamasi ang ma khuno yo na ang ar jaga mondir thangai ang khogtei de musuyo yak mo yak bade kasrewi ang ha ke o mondir mutai ni bwskango ang yak bade lathiro ro mane niro ano nukba ar hai thangai goirok phunukha asabai ang opra mutai koi saja koroi ani bwsago tango nini bwsago tango ang hai nung hai bosi mutai bumau phasi mutai ora mondiro hagathang video khaiyo reaction khaiyo hakaba kok sai tongmana khana thogyo ang arjaga boina haya sawi de video ni rono khai phano tongthla dunia ro hasakawo bumau pha hai motai peroi hai dukati kaisa tei mombati kaisa tei hai mondir thangai hai kohong ke kaisa de motai temo motai jaga na mana phano thangai na dukati mombati kohong tongdi bosi tei na kahang pugnai ama hai mondir phu hai phu hi video khaipa mungsanya bo nijeni bokha si asol bokha bujikhade ang khithayo de thangai video khaita moniro de thangai ang video khaita an ichha sible tama khaimana bangai an video or nungtasna jotona hambai